Тивӗҫлӗ канӑва тухсан тин мӗн ачаран ӗмӗтленнӗ ӗҫпе туллин аппаланма пуҫланӑ. Сӑмах Ҫӗрпӳ районӗнчи Виҫикассинчи Александр Кузьмин пирки. Вӑл килти пахчара тӗрлӗ йывӑҫ-тӗм ӳстерет. Грушӑпа панулми сорчӗсем кӑна ун ҫӑрала яхӑн. Пахчаҫӑпа ҫывӑхрах сюжетра паллаштаратпӑр. Абрикоса илсе паспӑть. Черешня абрикос вӗсене юр кайнӑ кайман сыпаспӑть. Пахча ҫимӗҫе пухса кӗртнӗ пулин те Александр Яковлевичӑн ӗҫ нумай. Халь вӑл абрикоспа черешня, персик тымарӗсене хӗл каҫма хатӗрлет. Вӗсене ҫанталӑк шӑнтиччен ҫӗре лартать. Ҫуркунне юр кайсанах сыпать. Ку вӑхӑтра тумалли ӗҫ, тет пахчаҫӑ. Улмуҫҫипе грушӑна каярах, ҫу уйӑхӗнче сыпма юрать. Ытларах шултра пулакан, тутлӑ ҫимӗҫ паракан сортсемпе ӗҫлет вӑл. Ку Ника ятлӑ груша. Каярах пулаканскер кашни ҫул ҫимӗҫ парать. Чылай вӑхӑт упранать. Где-то январь-февраль уйӑхсем выртать. Октябрьне кӗрсе кайнӑ, ҫапах вӑн ҫакӑнса тӑрать. Уна обычный грушӑсене татса ҫиймастӑн, та вӗсем малтан хытӑ выртаканнисем тем более ҫиме ҫук. А куникана хӑй ик уйӑх выртать татнӑ хыҫҫӑн, татнӑ тӳрех ҫиме пулать. Лартап пӗр хӑшӗ тӑхӑнмасть, лайӑх выртать, ытларах выртать, тути лайӑх. Вот ҫавсене пӑхапрӑшка сунӑм. Шӑнмаҫҫӗ. Александр Яковлевич грушӑпа улмуҫҫи хунавӗсене лартсан виҫӗ-тӑватӑ ҫул вӗсене сӑнаса тӑрать. Ку е вӑл сорт кӑмӑла кайсан йывӑҫсенчен сыпнӑ хунавсене ӗрчетет. Савӑтсенче ӳсекенскерсем пахчарах хӗл каҫаҫҫӗ. Кӗркунне сивӗ тӑрсан, час юр ҫумасан шӑнса ан кайччӑр тесе вӗсене пӑчкӑ кӗрпипе витет. Александр Яковлевич вунпӗрмӗш ҫул сад ӗрчетессипе ӗҫлет. Кунта улма-ҫырла паракан йывӑҫ чылай. Панулмипе груша сорчӗсем кӑна ҫырала яхӑн. Ҫак теплицӑра вӑл иҫӗм ҫырли ӳстерет. Пирӗн тӑрӑхра иҫӗм ҫырли ир пулаканни. Тути лайӑх пулин те, татса хурсан вӗсем часах ҫӗрсе каяҫҫӗ. Александр Яковлевич кӗркунне пулакан иҫӗм ҫырлине теплицӑра ӳстерет. Уҫӑ тӳпе айӗнче пулсан вӑл пиҫме ӗлкӗреймест. Ку Молдави сорчӗ. Иҫӗм ҫырлин сапакки 700 грамран пуҫласа пӗр кило ҫурӑ таран таять. Ку сорчӗ Пируинцы ятлӑ, вӑл только шалта теплицӑра пулать. Он вӑхӑт пиҫсе ҫитес вӑхӑчӗ ҫӑраллӑ ҫуртмал кун кая юлать. А ахаль те виноград ыттисем, да, иҫӗм ҫӳллӗ те пӗр-пӗр, вӗсем 110, 120 кунтах пиҫеҫҫӗ. Чылай вӑхӑт упранать, где-то январь-февраль уйӑхсем выртать. Пахча ҫимӗҫсӗр пуҫне тем тӗрлӗ улма-ҫырла ӳстермелле тесе шутлать Александр Яковлевич. Унӑн килӗнче крыжовник, хурлӑхан, слива, фундук ҫитӗнет. Кӑҫал кӗркунне пиҫекен ҫӗр ҫырли лартнӑ вӑл. Тӗмсем ҫинче ҫимӗҫ чылай тытӑннӑ. Вӗсене пиҫме хӗвеллӗ ӑшӑ ҫанталӑк кирлӗ. Сӑмах май, ҫырлана ятарлӑ тытӑм шӑварса тӑрать. Александр Яковлевич 78-та. Тивӗҫлӗ канура сад-пахчапа ӗҫленишӗн хӑйне телейлӗ тет вӑл. Армие кайичченех, ача чухнех уже, да, уже ман шухӑш-кӑмӑл пулнӑ ҫав питӗ тем тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ ӳстерсе йывӑҫсем лартасси кӑмӑл пулнӑ. Но пока ӗмӗр тӑршшӗпех ман ӗҫлес пек, строить тӑвас пек, укҫа кирлӗ ман унпа ӗҫлеме вӑхӑчӗ пулман темелле. Но шочӗ чӑнтах пулнӑ. Унччен пахчине улмуҫҫисене лартса 78-мӗш ҫулта Пӗтрӗ шӑнчӗ. Вара укҫин тепӗр хут хӗрӗн-ҫӑвӗн ӗҫлеп. Улма-ҫырла ӳстересси кӑткӑс ӗҫ. Тухӑҫ ӑнса пуласси пахчаҫӑран кӑна мар, ҫанталӑкран та килет. Александр Яковлевич кирек епле лару-тӑрура та хавхаланса ӗҫлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.